Cai mising. Pindang kucing, caplok cicing. Né gendingan kuala-kuala. Musikné masih biasa-biasa. Aduh, né penting sing ngempengin kuping pisan. Ngenyate tai mising. Bin, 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 jak siapa dang demen? Ngenyakin tai mising. Maafkan aku, lakukan itu, sungguh kuakui. Suud dumuné nah. Bo mantap pas suudné. Bo bergetar bana yén ada acara. Mani bin. Nyén koné di uangan to nah. Sasah selisih mesen gumi ké kéné. Senan panaké culik kan nyanan. Wah, Pan Baluk. Ka kija Pan Baluk? Mai lo singgah né. Oh, karena menenangkan diri dong, no. Aduh, otak kan mengganjal deh. Wah, mai, mai singgah lu, mai, mai. Ah, ayo singgah ada kemul. Ah, nah, ngopi, ngopi lu dini akon kéné. Oh, tapi sing mengganggu. Eh, santai, raga jumah kéné. Sing ada gaé masih. Oh, nih. Ah, ini baik. Gak lu dini, gak. Nyaman asalnya. Ini nang ngordo. Oh, gak stres kena, no? Stres, stres gitu. Nggak luwung bayu. Aduh. Ke kayak nang kopi lu nah. Kena ada. Nih, aku harus suruh ngopi, Roh. Oh, benar, Mas, yo. Apa ada pembarang ngopi, Roh? Nah, nah, ada aja ngopi bareng. Nah, nah, bung idang kedék masih dong. Nah, dari tadi mau kayak, kayak. Nah, terus, terus, nah, terus, nah. Terima kasih nih punya ngain kopi. Wah, santai, santai. Oh, tenang, Bayu. Lu usah ngain kopi aja. Halo. Ini kopi, Bu. Bu, kopi. anget nih. Kebus-kebusan kopi ya. Ada kopi itu membuat otak tenang dan penuh inspirasi. Wah, pasti tuh. Si kopi gelas. Oh. Kanggoang bioné kéné. Selem. Belum. Bio mah kukus ada nih. Oh, nah, lung, lung. Bio nah, lung, nah. Yo. Kanggoang kéné. Bio apa nih? Kéné kan lah. Bio dong saba dah. Bio dong saba. Ah, pidan ané numites nak saba. Yang cara ini bio dong saba. Ah. Yang cara ditu, lo dauh adané, tongos, tongos, tongos raga itu. Bio kelopok adané. Oh, bio kelopok. Dan kalau adan bio kopok. Yén ini, ini adan kopok loh. Iya, kan bio, oh, artinya meléna dan bio gitu. Memangnya patuh memangnya. Jon, Jon. Jon? Nyak, nyak tenang, mana nyak tenang. Jadi siapa kopi lah? Ah. Wih, mantap. Ngomong-ngomong, Jo, kurang nih. Ah, kurang mau kuliah. Mulih, mulih, udah mulih. Kacang kelion dia ngelang-ngelang. Banten, Banten, Banten. Bedawang menghibur lah, dari aku hibur aku bedawang. Kena nak nyandén masih Pan Baluk. Bedawang hibur aku. Sing yang jani raga nak matakon Pan Baluk, ngudiang Selasa Selisih diwang raga. Masan jani terus jani nak gumi gawat. Oh, penculikan anak koné liu. Ini ditu ada penculikan anak. Jani nepuan ala Selasa Selisih curiga raga banana. Misi udang putih lah. Mangku kan balik. Ada cerita nih sangat membuat pusing gitu sebenarnya. Malu Selasa Selisih tuh. Nah, sin masih musik gedé buk-buk ada musik udah dengar kan. Ada nah, ada Selasa Selisih mencurigakan kan gitu. Oh. Sebenarnya tiang tuh pikirnya agak kacau deh. Ada down mentalnya, lek hati. Maruk, tuni semangat maruk kan orang. Kan ngajak murid. Nah, kan di sekolah, di muka sekolah, tepuk lah timpalnya ditu. 5 tahun sudah tepuk, ke kau ke yo. Dot, mai dot. Mulih yo, nyajak seret, parkir depan tiang, di muka tiang parkir. Nah, ketakonin, "Kelas 2 pada ci, Dot?" "Kelas 2." "Apa patuh ya pada cang kelas 2 masa gitu." Yo, mesaut. Nago itu mesaut. Begitu. "Aku udah cina panak." "Abesik, oh cang dua mani-wani," gitu. "Waliu bo. Manajer cuma kayak," gitu. "Acang kumo gen," gitu, apa nih? Pelung nih satu waliu bo, cangki-cangki ada kasar gitu lalu anak timpal. Timpal 5 tahun yang lalu. Begitu kan ada masih nang ada murid lodo. Metakon yo. "Jero, jero, Dot. Ben mani jam kuda dadi orang tedun?" "Jam 7." "Manu wedang?" "Boleh." Wih, mujang di jero, Dot. Begitu kekenean nih, Bal. Ada jero, Dot, kau kono. Dari mangku. Oh, dia mangku ke. Aku bilang dia mangku. 5 tahun tuh, ampun, sing nawang. Nah, sing nawang, sing engken, gitu. Sodo bayu cek langsung jelek. Artinya cara ada rasa bersalah. Ya. Ah, kopi lu alih aku ya jelek sasana pokoknya. Dong ada unduk kok gitu. Ah, artinya salah sing tawang. Itu kesalahan yang besik tuh. Setelah itu tawang. Nawang pembagian karma pala. Basing menawang. Yang bagian IT, komputer, Skype, apa namanya, wifi, musik apa nawang. Ada sancita karma pala, prarabda karma pala, kriyamana karma pala. Ini prarabda nih ngenen. Sekarang, sekarang gitu. Soto jak klios gitu sakit basang. Oh, klios sakit basang. Nyakit basang tuh. Sakit basang kadang sakit basang engken. Kadang-kadang anu kan jeromang, timpal di Oh, sakitnya langsung gitu. Sedang zaman jani itu. Jam gitu mah. Begitu, apa motor no? Nggak ada pengendara malu nanti nyemput ngentuk kan. Wih, gedang pasang temen, bocah sakit pasang ro. Ngopo bodoh kagak udah menyalip, trat, salip, trat. Anteg di pura itu apa, Pura Braja itu apa? Ada WC di depan pura itu. Oh, di depan pura. Oh, ada di depan sana, ada di pituan itu kan. Di jaba lah. Oh, WC. Ciut, langsung ngebut. Trat. Ngebut dong, ngebut. Ngebut, tek, langsung buka, trat. Putus semi, ya, semi misi. Misi, mulai kan di kosan misi kuning-kuning gepak. Kan dua WC, dua lubang. Ada belum sana? Ada belum? Kamu trat. Mekunci. Macam apa? Angkat gimana? Jaket kamu tong, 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 tong. Jak bedini medempul. Jadi, bro, tenang, Bayu. Lu sangat tenang. Artinya, ulian maro kena anu tuh man kopi dah biu tuh, udah tenang aja. Apa buin ngengke orang suasananya kan sejuk tuh loh. Yang udah Bayu itu. Wih, ngomong-ngomong, bek Box ada kéné nih. Salon apa adané? Apa sound lah lo? Sound adané. Oh, sound keren. Oh my God. Enak san Pan Baluk. Salon lah, sound system. Salon, salon dah lah kecantikan. Oh, benar, benar, benar. Iya, salon lah kecantikan, tongos mapayas tuh salon adané. Oh, berarti mara né dingeh itu dong. Oh. Tepuk-tepuk. Oh, tepuk-tepuk. Ané misi ngenyokin tai misi. Jangan gitu. Jalan kan ikutin jalan gitu. Mara tawang. Tahu nih, kéné. Iseng-iseng sih, ulian hobi gitu. Sama lu. Ada arahnya kan model artinya memang hobi. Terus ini kan maksudnya nih. Nah, di samping hobi, demen masih gitu model. Nah, gitu lah, nyiwang lah masih bedik-bedik iya, gitu. Iya, oh, iya, betul. Cara jani sih itu. Masyarakat ini pemuda-pemudi terutama. Pemuda-pemudi. Oh, cara zaman jani kan itu kan. Ada ulang tahun. Ulang tahun. Yowana. Oh, yowana. Kadang-kadang kan ada musik di pura, bener kan? Nah, di pura. Oh, sebenarnya yadnya tuh. Ya. Oh, yadnya sebenarnya artinya dari tidak ada menjadi ada itu kan sebuah yadnya gitu. Benar, benar. Bagus deh. Ada Pan Baluk. Kan deh. Zaman tadi gitu ada. Nah, lah acara apa cuma ada karya, ada. Oh, pasti. Pokoknya yang nanti ada di itu pisaga pok apa nyamuk jo. Pasti, Bu. Dwi Jati Teknik itu sama lo. Aduh, Dwi, nanti akan berubah tuh kan lo. Oke, itu. Ada itu sing nu Dwi Jati. Artinya Dwi Jati DJ itu tetap yo, oh, cuma DJ. Dwi Jati sound system gitu. Oke. Wah, ya. Ada hubungan sih teknik sound system. Oh, gitu kan ya. Oh, iya, iya, iya. Identitas kan tuh. Identitas. Patut caranya Pan Baluk, gitu loh, Pan Baluk. Makanya itu kan awal identitas Dwi Jati sound system. Oh, nah, nah, siap, siap. Dukung nih, ada Pan Baluk sangat mendukung gitu. Ini gitu lah. Oh, bujang artinya cara zaman jani, maksud zaman pidan, ning naning neng. Ngomong Pan Baluk kemudian nih untuk amen kéné mudeng putih gitu. Kéné apa, Ji? Belajar dari kasus, kasus yang membuat raga tuh kemudian kan, oh, cara ugan mai tuh ngunduk, aduh, bayu tuh down, anu. Ada mau jalan kawan ngajak ngopi apa tenang itu. Kéné sebenarnya. Udang putih aja keamanan sebuah identitas sih. Kasar udang putih anaknya pasti anu, sing mangku bisa bekal. Mangku Baluk gitu sih. Oke. Tai mising. Oh. Kan itu adalah kasus timpal kan. Mending melem. Saya ngangon udang putih, saya ngangon kamen artinya kan sing tawang kan. Tawang. Makanya ini jabang bakat cangci, sing tawang ya, dari mangku gitu. Yén mbok ini kan bisa Pan Baluk kenal mangku. Ya. Ngomong dul ida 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 idangan nah. Udangan nah, udang putih nah. Langon-langon nongol sensor. Bu. Bu. Menjakan tai mising. Menjakan tai mising.